Rasulillahi uswatun hasanah. Sampun araq eleq diri Rasulullah contoh suri tauladan saq solah, saq bagus. Eleq dalem ayat niki saq tesebut Rasulullah, nggih, ndeq tesebut Muhammad, ndeq kene laqad kana lakum fi Muhammadin. Saq tesebut laqad kana lakum fi Rasulillah. Jari perlu pelungguh tetiang kanan bahwa Rasul nike adalah nama jabatan, aran jabatan. Maraq misal presiden. Nah, presiden nike adalah nama jabatan. Saq menjabat jari presiden nike adalah Pak Jokowi. Maraq nike masih Rasulullah nike adalah nama jabatan. Saq menjabat jari rasul akhir zaman nike adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye kembe buq ayat nike tesebut laqad kana lakum fi Rasulillah. Ndeq laqad kana lakum fi Muhammadin. Sengaq tatkala beliau menjabat jari rasul, saq terjadi eleq diri pribadi beliau adalah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Selapuq-lapuq saq terjadi eleq diri beliau nike, eleq ate, eleq ucapan, maupun eleq tingkah laku atau perbuatan nike, selapuq nike adalah wahyu saq dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin beliau nike, ie tebimbing, ie tetuntun isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nikelah buq beliau nike jari contoh tipaq pelungguh tetiang niki. Kemudian berembe care beliau nike saq bersyukur? Tesebut eleq dalem kitab Al-Barzanji nike saq kari semendaq bareh pelungguh tetiang ie amalan nike, anta lil maula syakuru. Nah, perhatian nggih, sampunang tepunian atau bahasa kena anta lil maula syukuru. Syakuru. Lamun syakuru niki lueq entan bersyukur. Nah, lamun syukur nike ketekenterak kebesuhan, alhamdulillah. Mauq tekepeng, alhamdulillah. Mauq tebeli bangket bangun bale, alhamdulillah. Niki syukur. Lamun syakur niki dalem segale hal. Alhamdulillah ala kulli hal. Nah, ie entan tecontohan isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau paling lueq entan bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kembe beliau nike buq paling lueq bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq beliau nike, atin beliau nike ie meleng, ie jelas, ie pedas keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq ate beliau nike. Sengaq syukur nike makne terbuka, nggih. Lawanan langan syukur adalah kufur. Kufur artin tertutup. Nah, buq atin beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie sanget isin terbuka, sanget isin terbuka selalu memandang bahwa segale saq terjadi nike, ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik nike kebahagiaan maupun penderitaan, baik nike kesenengan maupun penyusah. Pelungguh tetiang mungkin kereng tedengah kisah bahwa setiap beliau saq lumbar ojok masjid tepelewas isiq kontoran onte. Ndeq nuah sili. Beliau selalu mepandang Allah Subhanahu wa Ta'ala saq takdiran dengan nike melewas. Bahkan eleq sopoq mase ndeq tepelewas. Nah, beliau beketuan bele saq girang pelewas, kene, oh, ie sakit. Beliau paling julun lalo jangoq. Nah, niki buq beliau nike kehadiran jari contoh tipaq pelungguh tetiang niki. Nah, niki siq sulit lamun piaq amalan syukur niki dalem idup pelungguh detiang saq bilang jelo niki. Nah, ye but teperintah siq beliau, "Wa ahsin ila man asaa ilaika." Tesuruq berbuat baik, berbuat solah, ojok sai pun juaq saq berbuat lengi, begawean jahat ojok pelungguh detiang niki. Tiang sendiri jande keman tao maraq nike, nggih. Tiang hanya tao berbuat baik ojok dengan saq berbuat baik ojok tiang. Nah, nike saq yaq berbuat baik ojok dengan saq jahat leq tiang jande keman tao. Walaupun maraq nike entan tesuruq isiq Nabi, dait maraq nike entan tecontohan isiq Nabi. Nah, niki. Oleh karena nikelah, mudah-mudahan berkat pelungguh detiang saq tetep amalan selakar nike, pelungguh detiang tekican hidayah, taufik isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge entan-entan sekediq atas pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh detiang bau isiq telaksana niki mbe saq engkah temampu, nggih. Sengaq lamun piaq berbuat baik, berbuat solah ojok beter saq berbuat solah ojok pelungguh detiang niki beter jage rage mbe pinter, nggih. Dengan Bali, dengan Cine pinter. Lamun solah jago paling solah, lamun lengi jago paling bejigat. Nah, ye biase pelungguh detiang niki. Laguq lamun tetetu jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entan tecontohan isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ahsin ila man asaa ilaika." Berbuat baik, berbuat bagus ojok sai pun juaq saq begawean jahat, saq berbuat lengi leq kamu pade. Nah, neh bekesulit jari, nggih. Nah, yelah tengiring bereok-reok perajahan. Bapak-bapak, jamaah zikir An-Nur, jamaah Selakar Nur Muhammad yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beleq saq mangkin niki Sohibul Bait, Saudara Jumahir, pesilaq pelungguh tiang hadir ojok taoq saniki dalem rangke tengiring bereok-reok nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq teampuni selapuq dose salah almarhum almarhumah saq sampun tesebut aran baruq isiq Adinda Ustaz Safaruddin nike, dait adin saq tekican nikmat dait rahmat leq dalem kubur. Kemudian untuk selapuq keluarga besar Saudara Jumahir saq masih hidup, tengiring bereok-reok tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tekican tetep sehat wal afiat, tekican rezeki saq lueq dait barokah, tekican istiqomah leq dalem saq gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait leq dalem saq jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekedar niki tazkirah leq tiang, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.